Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 4 tarík, 8 mac, 2025, cómbaror hóboror mazé onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot mazé Rohingyar sócombotti ókkolore besi féle. NLD r inkar, Malaysia Kuala Lumpur ot mazé Bormar elekconor uore mocora goríyore zaibo de íba házir no óibar. Buzidong cóorot mazé terrorist Mog bagi AA 84 zon foijjonto gereftar goijjé de Rohingya ókkolor aij foijjonto honó hóbor nai. Israilor hawai jaházor hámlar zoriya 41 zon Folostini manúic ókkolor mout. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot Rohingyar sócombotti ókkol zinnín accíl héndilla ar gór duar ókkol zinnín terrorist Mog bagi AA 2023 ar 24 ot mazé junta military sorkar loiyóre lorai goijjé de cómot mazé ei terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot ar Buzidong cóorot accíl Rohingya ókkolor gór bari héndilla sócombotti ókkolor hagosore decadiya Rohingya ókkolottún ítara hómki ar hómki diyóre lefélaiyóre héndilla terrorist Mog bagi AA 2025 ot mazé aiyóre Rohingyar gór ar zaga zobin héndilla góror córu saman loiyóre só héndilla Mog ókkolore besi féladde buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi AA cóor zaga ókkolottún fang zagar íkka neli neliyóre ínninore besiyóre zargói buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé de. Héndilla hás goríyore junta military sorkare terrorist Mog bagi AA kobza goijjé de cóor ínot mazé operation solaiyóre zaibo hoiyé de ínninor zoriya terrorist Mog bagi AA Rohingyar sócombotti ókkol ínninore besiyóre héndilla cóor zaga ókkolottún neli zargói buli hoiyóre hóborot mazé sáf goríyore lekíyore aiccé de yó asé. National League for Democracy, NLD r torfóttun hás goríyore junta military sorkar só miliyóre e August macor 4 taríkottún 7 tarík foijjonto Malaysia Kuala Lumpur ot mazé ASEAN dec ókkol só miliyóre Bormat mazé cántir sáte bútore goríyore zaibolla mocora goríyore zaibo de ei cómot diyé de íbat mazé hás goríyore NLD r torfóttun ei mocora ar miting íbat mazé házir no óibo buli hoiyóre inkar goijjé. Héndilla NLD r torfóttun aró hoiyóre aiccé de junta military sorkare zodiyóre Bormat mazé bútore goríyore zadde óile ennán honótte independent ar free báfe bút goríyore no fare. Héndilla aró NLD r president Daw Aung San Suu Kyi re junta military sorkare ziyól hánat mazé bondó gorí raikké de ennánor zoriya Bormar siyasi partyr president Daw Aung San Suu Kyi re ei ziyól hánat mazé rakíyore Bormat mazé héndilla nezam loiyóre bútore goríyore zaibo de ennánor zoriya héndilla ASEAN dec ókkol zedún ei mojlis íbat mazé házir óibo ei ítarar NLD r torfóttun hás goríyore ei bút íba ar mojlis íbat mazé házir no óibolla héndilla junta military sorkarore honó torika loiyóre sáñt diyóre no zaibolla NLD r torfóttun letter diyóre ASEAN dec ókkolore zanai diyé. Buzidong cóoror Siniapin farattún terrorist Mog bagi AA Simbit mazé fara ennánot goliyóre ei 2023 ar 24 ot mazé zeggúa niki terrorist Mog bagi AA loiyóre junta military sorkar loiyóre lorai soillé e bosór íbat mazé ei terrorist Mog bagi AA Siniapin fara ennánot mazé goliyóre héndilla terrorist Mog bagi AA Rohingyar nojuwan fuain ókkol sai saiyóre 84 zon foijjonto ni e Rohingyar nojuwan fuain ókkol zetarare dóriyóre gereftar goríyore nizaiyóre héndilla beca beci zulum ottasar gorónor fore héndilla terrorist Mog bagi AA ei ítarar family loiyóre honó taalukat honó hotá hoi fare de héndilla zaga toddúni no rakíyore héndilla terrorist Mog bagi AA ítarare hoikká nigiyói aij foijjonto ni bafmaye honó hóbor fattiri kessú no fa buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé de asé. Héndilla terrorist kismot bagi eiye Busidong cóorot ar Mondu cóorot héndilla Rohingyar nojuwan fuain ókkolóre beca beci héndilla farare git diyóre dóri nizaiyóre héndilla kessúre mari félaiye, kessúre ítara honó hóbor fattiri nafafán bafmaye héndilla zagat mazé nizaiyóre beca beci zulum ottesar gorédde héndilla beca beci asé buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé de asé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi eiye 2023 ar 24 e bosór íbat mazé hás goríyore Rohingya ókkolóre second wave genocide íbat mazé beca beci Rohingya ókkolór zan ókkol terrorist Mog bagi eir zoriya giyói buli hoiyóre hóborot mazé lekíyore aiccé de asé. Israelor sorkare Gazzat mazé manúic ókkol hánallai ekkán zagat ar hospitalot dabai ocúd gorédde héndilla mazé howai jahásor hámela goríyore zonor zoriya 41 zon foijjonto ni Folostini manúic ókkolór moot óiye. Héndilla aró Israelor sorkare Gazzat mazé manúic ókkol hána háiyore nafaronor zoriya beca beci gura fuain ar bura manúic ókkol mori zargói de ottót mazé duni aci sairgán foijjonto ni Gazzat mazé ei insaniyotor modotor garire gólibolla ejazot diye. Héndilla Gazzat mazé manúic asé de inir motafek insaniyotor modotor gari gola fore de 600 foijjonto ni gari ek dinolla gola fore de entún aci sairgán foijjonto ni gari gólibolla ejazot diye de. Ei hána inir loiyore furafuri Gazzat mazé zedún manúic ókkol asé inir loiyore fulaiyore nafare buli hoiyore Al Jazeera hóborot mazé lekíyore aiccé. Héndilla aró insaniyotor modot loiyore furafuri beca beci truck ókkol Strip Reserve zenán asé, enanot mazé 22,000or uore héndilla truck ókkol héndilla intezarot asé, ze tarar zinor niki ei Israelor sorkare Gazzat mazé manúic ókkol hána fina hái nofariyore mori zargói de ére gólibolla ejazot no de de etolla buliyore ene góli nofariyore ene baire intezarot asé buli hoiyore hóborot mazé lekíyore aiccé de asé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.